Nihin kan cawn dingmi tlangtar cu Kain le Abel kong a si lai. I Kain le Abel kong kan chim hlan te ah khan biahalnak tein kan thawk hmasa hna lai mu. Unau ṭafar nan ngei maw? Na u asiloah na nau a um ka lo mei? Unau na ngeih, ṭafar na ngeih ahcun bia pakhat te kan hal rih lai. A caancaan ah khin nan i rem lo in nan i si bal maw? I nangmah cu, nangmah cu, nangmah cu tiah kan i ti bal hna maw? Kan i ti bal hna a si lo mei? Kha cun biahalnak pakhat te kan hal rih hna lai. Nan i sik caan, nan i rem lo caan te ah khin zeidah a cang tawn? Cun nan unau cungah khan nan thin a hung tuk lio te ah khin zeidah nan tuah tawn? A caancaan ahcun kan velh hna, a caancaan ahcun kan thongh hna, a caancaan ahcun nangmah u si zong ka duh ti lo, nangmah nau si zong ka duh ti lo, kei cu na unau si zong ka duh ti lo, ka huam ti lo, kal, kal tiah kan ti tawn hna si lo mei? A si cu. Zei ruang ah dah unau ṭafar rual pawl kan i rem lo, kan thin a hung, kan i sik ti ahcun a biapi tukmi a ruang pakhat cu zeidah si ti ahcun nahchuahnak lungthin kan ngei ruangah a si. Zei ruangah? Nahchuahnak lungthin kan ngei ruangah khan a si. Si lo mei? Kha a si ahcun nahchuahnak timi cu zeidah si timi te kha kan vun chim ta lai. Nahchuahnak timi cu midang nih thil pakhatkhat an co tik, an hmuh tikah khan kanmah kha kan hmuh ve lo ruangah kan thinlung kha chiatnak lei in kan van ruat, kan van ruat i a cotu pa, a cotu nu cungah khan kan huatmi thinlung kha a si. Kha tahchunhnak ah sianginn ah pakhatnak na ngah lo, midang pakhatnak an ngah tikah khan pakhatnak a ngahmi nu, pakhatnak a ngahmi pa kha na huat sual i a cungah khan thil ṭhalo lungput na ngeih sual ahcun nahchuahnak thinlung na ngei tinak a si. Cu lawng si rih loin innchungkhar ah khan na naute kha ngakchia deuh si lo mei? Mah tikah khan na nu le na pa nih mongphu maw asiloah changreu maw an pek tikah khan ka nau lawng nan pek, ka nau lawng nan dawt, ka nau lawng nan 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 tlaihchan tiah na chim ahcun mah lungput na ngei sual ahcun ka u lawng na dawt, ka nau lawng na dawt tiah na chim sual ahcun na lungput ah khan zeidah um cang tiah cun nahchuahnak thinlung a um cang cu. Kha nang tah mi cungah nahchuahnak na ngei ve tawn maw? Na u cungah, na nau cungah hin nahchuahnak thinlung na ngei ve tawn maw? Kan ngei cio dih ti. Minung tampi cu kan ngei cio dih. Kei zong a caancaan ah khin ka upa, ka nu le ka pa nih an rak dawt deuh ahcun ka u lawng nan dawt, ka u lawng nan dawt ka rak ti tawn cu. Cun ka nau zong kha an dawt khi tangka maw asilole eidin maw angki ti bantuk tete an cawkpiak an cawkpiak tik khin ka nau lawng nan dawt, ka nau lawng nan dawt tiah ka ti lengmang hna. Asi ahcun nahchuahnak khi kan ngei dih cu si lo mei? Asi ahcun zeitindah mah nahchuahnak kha kan tei khawh lai timi kha nihin kan cawn dingmi Baibal cawn cawnnak Baibal tuanbia ah a phi a um cu. Si lo mei? Kha nan i ready maw? Kan cawng cang hna la mu. Nihin kan cawn dingmi Baibal tuanbia cu unau pahnih kong a si la. Unau hna karlak ah hin nahchuahnak a um tikah zeitluk in dah fahnak a chuak timi tuanbia a si lai. Unau pahnih karlak ah khan nahchuahnak a um tikah zeitluk in dah ngaihchiatnak a chuak, zeitluk in dah fahnak a chuak timi tuanbia a si lai. Kha nan ṭhutnak tete zong kha van i remh pah cang kan chim cang lai te. I nihin kan chim dingmi cu Kain le Abel kong a si kan ti cang kha ti. Kha Kain le Abel kha zeitindah an rak chuak, zeitindah an tuanbia si ti kan chim cang la mu. Kan hnulei zarh ah khan Pathian nih zeizong vialte a ser dih i mah chungah Adam le Evi zong kha a ser hna ti kha kan cawn cang. Mah pinah khan Pathian nih Eden dum kha dawh tein a ser i mah chungah khan aho le aho kha zohkhenh ding dah ṭuanvo a pek hna cu Adam le Evi si lo mei? Asinatein Adam le Evi kha nawl an ngai lo kha mu. Pathian bia zong an ngai lo i Eden dum chungin ṭhawl an si. Mah tikah rethei taktak in khan rian an ṭuan i an paw an i cawm ti si. Mah ah khan fa an hun ngei. Fa an hun ngei i upa deuh pa a min ah khan Kain tiah an sak ti si. Cun a nau deuh pa a min ah khan Abel tiah a min an sak ti si. Zoh law hi pahnih te hi kan van zoh ṭhan te lai mu. I a upa cu upa deuh pa Kain kha a van a kum a um a kum a van upa tikah zei rian dah ṭuan tiah cun lothlo rian a ṭuan. Zei rian? Lothlo rian. A naupa Abel zong kha a kum a van upa tikah khan zei rian dah a ṭuan tiah cun tuukhal rian a ṭuan. Kha zoh mah hmanthlak te hi zoh hmanh hna u law te mah pahnih ah hin ahodah Kain a si i ahodah Abel a si hnga? So an putmi khi an putmi tein khin a fiang ko cu. Kha zoh hmanh u sih te. Mah te hi zei dah si cu? Ṭhiangṭhunh te si ko lo mei? Ṭhiangṭhunh te a si. Ṭhiangṭhunh a hmangmi zei ruangah dah ṭhiangṭhunh an rak hman tiah cun tuukhal pawl nih hin tuu an khalhnak hnga ding caah khan ṭhiangṭhunh an rak hmang cu. Zoh hmanh u hi, mah ka tein a ngawimi te nan hmu maw? A ngawimi te um si lo mei? Mah a ngawimi te kha zei ruangah dah an ngawiter tiah cun tuu pakhat te kha lam a kal a kal i lam ai palh tikah khan amah tein a kir kho ti lo ti si. Mah tikah khan tukhaltu nih khah lam nai palh cang rak ra rak ra ti zongah khan annih cu minung holh an thei lo si lo mei? Mah kha zeitindah an tuah tiah cun lamping palo a kalmi tuu te kha an hngawng tein khan mah ti te hin khan an koi i tuurun chungah khan an rak ratpi ṭhan ti si. Mah caah khan ṭhiangṭhunh an hmang. A si ahcun ṭhiangṭhunh zong ai put, cun tuukhal bantuk pi zong kha a si tikah aho dah si hnga? Abel si lo mei? Abel si. A si ahcun pakhat deuh kan zoh tikah zeidah ai put? Hi tuhmui bantuk pi si tihin huahmi vawlei huahnak pi kha si. A si ahcun a fiangmi cu ho dah si hnga? Kain si lo mei? Lothlo an si ti kha si. I nikhat cu Kain le Abel nih khan Pathian sinah thawhlawm an rak pek ti si. Thawhlawm timi cu zei dah si? Nan pu bal maw? Nan pe bal maw? Church school nan kai tikah khan vei thawhlawm te kan i put si lo mei? A caan caan ahcun zei hla dah kan sa cu? Khan saya su Jesu kong ci ming la ti bantuk pawl kan sak si lo mei? Aw, mah thawhlawm an rak put ti si. Asiahcun thawhlawm kha zei dah si? Thawhlawm timi cu Pathian nih thluachuahnak tampi a kan pek i Bawipa thluachuahnak tampi na ka pek le kai lawm tuk tiin phaisa maw asiloah thilri pakhat khat kha kan pek ṭhanmi kha Bawipa kai lawm tuk tiah kan chimnak ding caah kan pekmi kha thawhlawm a si. Cu bantuk tein khan Kain le Abel zong kha Pathian sinah thawhlawm an rak put ti si. Mah ah khan Kain nih zeidah ai put ti ahcun lothlo a si caah khan tisik an hnah kha a rak put. Cun Abel zong kha tuukhal a si caah khan tuu te kha a rak put ti si. Mah tikah Pathian nih khan Abel thawhlawm kha a cohlang nain a upa Kain thawhlawm vial kha a cohlang ti lo. Mah tikah khan Kain kha a thinhung tuk. Pathian cungah siseh, a naupa Abel cung zongah siseh, a thinhung tuk ti si. Zei ruangah ka rak putmi thawhlawm hi Pathian nih a cohlang lo. Ziah ka naupa ta lawng Pathian nih a cohlang a ti. A Thinhung tuk ti si. Mah ti khan Pathian nih zeitindah a ti ti ahcun khai zeicahdah na thinhung? Ṭhatnak kha rak tuah law cu na merh ko hnga, nai panh tuk ko hnga, nai lawm tuk ko hnga. Sihmanhsehlaw ṭhat lonak kha na tuah caah sualnak nih cun nangmah tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Nangmah kha uk an duh. Sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si tiah Pathian nih khan a rak ti. Pathian nih a chim duhmi cu zei a si tiah cun khai nangmah thawhlawm kan cohlang duh lonak cu a ruang pathum a um tiah a chim duhnak si. A pakhatnak cu zei a si tiah cun thawhlawm na rak pek hlan te ah hin ṭhatlonak na rak tuah. Ṭhatlonak na tuah caah hin thawhlawm na rak put zongah kan cohlan piak duh lonak a si tiah Pathian nih a ti duhnak si. Cun a pahnihnak cu a ṭha bikmi, a ṭhat bik, a ṭha bikmi, a ṭhat biknak na ka pe lo ruangah a si tiah Bawipa nih a ti cu. Kannih zong kan nu le kan pa nih thawhlawm a kan pek tikah 500 a kan pek ahcun 200 kan i chiah i 300 lawng kan pek caan a um bal si lo mei? Mah bantuk kha Bawipa nih a duh bak lo. Thawhlawm tampi na pek zongah ṭhatnak na tuah lo i mi cungah dawtnak na ngei lo ahcun Bawipa nih a duh fawn lo. A pathumnak cun zeidah si rih tiah cun Kain nih khan a thinlung dihlak in a sian ruangah khan a pekmi a si lo ruangah khan Bawipa nih a cohlan piak lo. Abel cu a thinlung sining tein a thinlung dihlak tein Bawipa mah ka tuu te hi nangmah sinah kan pek. Mah te hi ai dawh bik si, mah te hi a ṭha bik si, mah te hi a no bik te si. Bawipa nangmah ca bak ah kan pek tiah a thinlung dihlak in a rak pek ti si cu. Kha mah caah khan Pathian nih Kain thawhlawm kha a cohlang duh lo. Mah tikah Kain kha a thinhung tuk. Aho sinah dah thinhung? Pathian sin zongah thinhung, a naupa Abel cung zongah khan a thinhung tuk ti si. Zeidah a chuak cang? Nahchuahnak a chuak cang si lo mei? Kha na u le na nau cungah na thin a hung i na lung a tluang lo ahcun zeidah um cang tiah cun nahchuahnak a um cang tinak a si cu. Nahchuahnak a um tikah zeidah a cang ti ahcun nikhat cu Kain nih khan a naupa Abel kha, kha ka naupa, lai shoh usih, i chawk usih tiah a van ti. A naupa Abel nih khan, ah siseh, siahcun kan i chawk ṭi lai an ti i an i chawk ṭi ti si. Asinatein Kain nih Abel cungah nahchuahnak a ngei si lo mei? A lenglei in cun a ai panhter ngai nain a thinlung chungah khan nahchuahnak kha a khat tuk tikah khan a naupa cungah a thin a hung peng. Cu tikah an i chawk i tlawmpal ah khan Kain bak nih khan a naupa Abel bak kha a thah ti si. Ngaihchia tuk cang sual mei. Cucaah dakaw u le nau karlak ah nahchuahnak a um sual bak ahcun i huatnak, i velhnak, i siknak a chuak cu. Kain bak nih a naupa Abel kha a thah bak i a zaam diam ti si. Cutikah Pathian nih Kain kha, Kain, na naupa khoika dah a um tiah a hal i Kain nih khan ai theihter lo si. Ka theih ṭung lo Bawipa, ka naupa cawngtu zong ka si lo, ka naupa zohkhenhtu zong ka si fawn lo tiah a van leh ti si. Natein a thli tein na tuahmi le a thli tein na thinlung mi cungah ṭhatlonak khua na khanmi kha mi nih an thei lo natein a theitu taktak cu Pathian a um cu. Mah tikah Pathian nih zeitindah a chim tiah cun kha khai na tuahmi vialte ka hngalh dih. Thil ṭhalo taktak na tuah. Ngai hmanh, nangmah nih na chuah, nangmah nih vei na thahmi na naupa Abel thisen nih hin dakaw vawlei in a ka au hnawh lengmang cu. Nangmah nih cun ka thei lo tiah nai pheh ko natein na naupa thisen bak a rak au i ka theih a ti. Mah tikah nang cu chiatserh na si cang. Lo na tuah tik zongah vawlei nih khan mah rawl kha zeihmanh an chuahpiak lai lo. Vawlei ah inn na ngei lai lo i a vakvaimi ah nai cang lai tiah Pathian nih chiat a serh. Ṭih a nung tuk si lo mei? Cucaah khan kannih zong ngakchia tete kan si rih nain kan u le kan nau, kan hawikom cungah nahchuahnak ngei lo a biapi tukmi kha a si kha zohhmanh hna usih. A si ahcun kan thinhun nahchuahnak kan ngei tikah hin zeitindah kan tei khawh lai timi kha kan chim lai. Salomei, a pakhatnak ah kan thin a hung tukmi cungah nahchuahnak kan ngei asiloah kan thin a hun tuk lio ah khan a pakhatnak zeidah kan tuah lai tiah cun kan lehrulh hlan ah khan pakhat in pahra tiang kha kan lung tein kan rian lai. Kha ṭha tein ngai hmanh u mu. Tahchunhnak ah na u cungah na thinhung tuk cang si lo mei, na kut nai tum i na thongh dengmang cang. Na thongh hlan te ah khan zeidah na tuah lai ti ahcun na lung tein khan pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, pahra na ril lai ti si. Mah pahra tiang na van phanh tikah khan cun na kuttum zong kha amah tein khan a tla lai. Cun a pahnihnak ah zeidah kan tuah lai tiah cun kan thaw fakpi in kan dawp lai. Kan hnar zong in kan ka zong in. Na thinhung tuk lio ah mi kha na thongh dengmang lio ah te khan a ṭha lo ti zong khan na theih fawn. Na thin kha hung tuk fawn. Mi velh na timh cang, mi kha chiatnak bia na chim timh cang. Mah ti khan a ṭha lo tiah na theih tikah zeidah na tuah lai tiah cun na thaw kha fakpi na dawp lai. Hi mah tin ten tiah na chuah ṭhan lai. Mah khan cun na thinhunnak le nahchuahnak kha duhsah tein a zor thluahmah lai. So mei? Cun a pathumnak ah khan na thin a hung tuk lehrulh na duh ṭhan lio ah khan na nu le na pa sinah na va kal lai i ka nu ka pa ka thinhung tuk zeitindah ka um lai zeitindah ka tuah lai tiah bawmh na va hal lai. Cun a donghnak palinak ah na thinhun tuk i mi cungah nahchuahnak thinlung na ngei tikah zeitik hmanh ah na hawile le na u le na nau an i lawmh ding kha na ruat peng lai. Aw, ka thawng ahcun ka upa, ka naupa hi a lung a nuam lai lo. Ka hawipa hi ka neng tuk cang, ka celh ti lo, ka ṭhuat cang lai tiah na ti lio ah khan, aw, ka hawipa ai lawm la lo hi te ti kha na ruah piak lai ti si. Mah khan cun thinhun zong nahchuahnak zong an zor thluahmah lai. Si lo mei? Kha pakhatnak zeidah ka ti? Na thinhun tuk lio, mi na lehrulh dengmang cang lio ti ah khan zeitin na tuah lai? A pakhatnak, na thinlung te khan pakhat, pahnih, pathum, pali, panga tiah na rel lai. Cun a pahnihnak cu na thaw fak pin na dawp lai i na chuah ṭhan lai. Tikhin na tuah lai. Cun na nu le na pa kha bawmh na hal hna lai. Asilole na hawi le na u le na nau, aw anmah lawmh pei a biapi tuk hi tiah an zawn kha na ruah hna lai ti kha si. Cucaah nangmah le keimah cu a fimmi, a felmi, Pathian a theimi kan si caah khan kan unau, kan ṭafar cungah nahchuahnak ngei lo tein dawtnak le zawnruahnak le tlaihchannak i upatnak tein kan nungṭi hna lai mu. Nan zate cungah kai lawm tuk. Bye bye.